Miski tuleb nurga tagant suure hooga. Nõnda ootamatult, et saan sellelt löögi ja paiskun tee peale pikali. Ning mu elu pudeneb mu silme ees otse tänava sillutisele. Ühes piimapakkide ja koduvõtmete, jõusaali kaardi ja noodi mappidega leian ennast asfaldilt, mis tahab raspeldada minu varisevat ihu. Põrutusest toibunud tõstan vaevaliselt oma tulitama löönud pea, kergitan end. Tahan korjata kõik oma asjad jälle kokku, aga tunnen, et enam ei saa. Ükski pudenenud ese pole sama, mis enne. Sulepea ei ole sulepea, käekell ei mõõdagi aega. Mitte ükski neist ei jää mu pihku enam pidama, vaid kõik valgub vihmaveeks või pisarate loiguks. Kuivab sillutiseks, millel oma raskusega juba leban. Kuulen viimaks eemalt sireenide ärevat tundu. Näen kiirabiautot saabumas. Punastes tunkedes parameedikud hüppavad välja, veeretavad kanderaami ligi ja 2 tursket meest on mind hetke pärast valmis auto peale tõstma. Kui korraga näib mulle, et see on ometigi ainult minu vari, mille nad päästa suudavad. Ja mina ise jään ikka tänavale lebama. Meel täis hämmeldust. Kuidas ma ometi ei taibanud? Kuidas küll ei osanud ma seda ette näha? Kuidas ma ei suutnud ennast nõnda palju hoida? Et seda kõike poleks pidanud juhtuma. Või ei? Ehk on see siiski vastupidi. Mina ise olen kanderaamil, aga minu vari jääb tee peale maha. Minu haaramatum hõredam pool. Ja hiljem ei saa seda enam kusagilt kätte, sest see on saanud osaks suurest videvikust, mis laskub nüüd idaristmikule, linna kallimate kortermajade kohale ja observatooriumi mäele. Ootamatult. Jah, kõik juhtub ootamatult. Läbi kiirabi sireenide sinise kuma, läbi fooritulede vilkuva helgi, linna reklaamkirjade hõõguva söe, näen sündmuskoha ümber kogunemas rahvamassi. Ühe korraga näen paljusid tuttavaid ja võõreid enda juures, vihkajaid ja imetlejaid, austajaid ja arvustajaid, Fredriksoni ja Ivanovitši, Nüüholmi ja Svamit. Nad vaatavad mind, igaüks just oma ära seletatud viisil, aga mina tahaksin vaid hüüda. Mitte veel. Nende keskelt otsin ma ühte ainsat tunnistajat, ühte ainsat varju hoidvat nägu, värelust või viibetki seal hämaramal kohal, kus päevast päeva on ju laiunud üks aina korduv. Lünk.